بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله اليوم نأخذ كان وأخواتها درس قواعد. نحن أخذنا الجملة الاسمية سابقا. الجملة الاسمية تتألف من اسم بدون فاعل، لا يوجد فاعل فيها. مثلا الشمس مشرقة، الشمس اسم، مشرقة تخبرنا عن الشمس خبرا ما، ولا يوجد فاعل. فهذه الجملة تسمى باللغة العربية الجملة الاسمية التي لا نستعمل معها الفاعل، تكون مبتدأ وخبر. الشمس مبتدأ مرفوع بالضمة، ومشرقة أيضا مبتدأ مرفوع بالضمة. هنا مشرقة ليست وصف للشمس. الصفة إذا كانت هذه صفة يجب تكون الشمس المشرقة مع التعريف. فهنا نحن لا نصف الشمس، ولكن نتحدث عن الشمس. نخبر شيء ما عن الشمس، لذلك هذه أخبرنا فيها شيء ما عن الشمس. هذا كان في درس سابق، الجملة الاسمية والجملة الفعلية. هذه الجملة الاسمية. الآن كان وأخواتها عندي مجموعة أفعال يسمى فعل ماض ناقص أفعال كالأفعال المساعدة، تدخل على هذه الجملة وتغير في Ramazan hocam, your WhatsApp screen shared already. It's clear now? No. طيب. There's not any shared screen. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم، نعيد. تحدثنا سابقا عن الجملة الفعلية والجملة الماضي أو الحاضر أو المستقبل. والجملة الاسمية لا نستعمل فيها الفعل، فقط عندي اسم مبتدأ نسميه الشمس مثلا مبتدأ، مشرقة خبر. الشمس مبتدأ بدأنا فيها الكلام، تكون حركتها الضمة، والخبر أيضا حركته الضمة، نخبر به شيء ما عن الشمس. الشمس مشرقة مبتدأ وخبر. الآن درسنا لهذا اليوم بعض الأفعال تدخل على الجملة الاسمية وتغير في تركيبة الإعراب، نتحدث عنها إن شاء الله. درسنا اليوم اسمه الأساسي هو كان، وعندي مجموعة أفعال باللغة نسميها مثل عائلة كان، مثلا كان وأخواتها. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тема сегодняшнего урока – это глагол кана вахаватуга и ее сестра. Что подразумевается под глаголом кана? То есть, если мы до этого использовали с вами предложение, говорили, что предложение бывает исмия, да, джумля исмия фиалия, бывают именно предложения существительные, глагольные, то, допустим, если мы говорили о том, что и, допустим, когда предложение именное или существительное, да, начинается с существительного или с глагола, то мы говорили, что к примеру, предложение «Ащамсу мушрикатун» говорит о том, что «Ащамс» — это уже мы говорили, что «Муктада» — это подлежащее солнце, а «Мушрикатун» — это «Хабар». То есть «Ащамс» — это подлежащее, «Мушрикатун» — это глагол. То есть подлежащий глагол — это вот как раз мы говорили, а подлежащий сказуемо, да, говорили, не глагол, а
это предложение состоит из имен существительных, да, ашамс – это солнце, мушрика – тут сияющее, да. И здесь мы сказали, что ашамс, когда он бывает мубтада, а мушрик – он хабар, то мы говорили, что это хабар, вот как раз он сказуемо, то есть говорит или слагает свою этот, речь о подлежащем, да, подлежащее сказуемое. Поэтому здесь не может быть, допустим, сифа, да, или качество солнца, или его там, допустим, если бы мы сказали «ащамсу аль-мушрика», «ащамсу аль-мушрика», то мы сказали бы, да, что «сияющее солнце» – это уже другое, да, «сияющее солнце» – это мы говорим о качестве солнца или о его сифате, да, но здесь идет ащамс, вы видите, начало с алифлям, а потом просто идет мушрикат без алифляма, и это вот как раз называется мубтада хабар, но если переводить на русский язык, то это будет что? Подлежащее сказуемое в предложении. Теперь в подлежащее сказуемое именно в это именное предложение, да, джумля исмия, в него будет входить глагол, который называется кана ва хаватуха, глагол кана и ее сестра, да, ахаватуха, то есть похожий на это кана. То есть глагол кана, мы говорим, что это фиернапис, говорится о том, что кана, мы сказали, что все время основа глагола – это трехбуквенный глагол, да, когда мы говорили фааля, да, а здесь идет кана, то есть после ка идет алиф сразу, ну, гласная, да, поэтому когда мы говорим трехбуквенный глагол, мы имеем в виду три согласные буквы. А здесь между двумя согласными стоит гласная кана. Поэтому называется фиорнапис, то есть называется, что это глагол, который напис, то есть который не полноценный глагол. То есть если мы будем говорить кана, то есть получается, что мы произносим как будто две буквы. На самом деле три, но вот третьей буквы согласного нету, поэтому здесь вместо согласного, когда идет гласный, его называют фиальнакис. Поэтому сегодняшняя тема, и вот как раз истихдамату кана ваахаватва, говорит, что применение глагола кана ваахаватва и ее подобные, да, глагол, и ее подобный глагол, будем изучать, ей подобные глаголы, кана. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Hoy empezamos la clase de hoy. Tenemos la clase de hoy. Vamos a trabajar sobre Kana y sus hermanas. Ahora vamos a explicar lo que es. Básicamente, bueno, vamos a trabajar sobre la frase nominal. Entonces, vamos a hacer un repaso de la frase nominal, lo que ya habíamos hecho. Tenemos Ashamsu, bueno, tenemos aquí el ejemplo, como vemos al lado de la estrellita aquí. Ashamsu Mushriqatun. Claro, hemos dicho que Ashamsu Mushriqatun. Mushriqatun no lleva el aliful lam. Entonces, Ashamsu es principio y Mushriqatun vendría a ser como la noticia o el predicado, ¿no? Claro, Mushriqatun no tendría que llevar Aliful Lam, porque si llevara Aliful Lam vendría a ser como un adjetivo, como una sefa, que decimos en árabe. Bueno, esta es la frase nominal, que normalmente siempre hay un principio y hay un predicado, ¿no? En la frase, y siempre significa algo. En este caso, Shamsu Mushriqatun quiere decir el sol saliente, el sol ya ha salido. De cierta forma también querrá decir sol radiante. Bueno, ahora no vamos tanto en los significados de la palabra, sino más vamos a ver las reglas. Las reglas, hoy lo que vamos a trabajar sobre Kana y Ahawachuha Kana. Kana es un verbo en árabe, pero es lo que le decimos verbo, un poco un verbo falto, ¿no? Un verbo que no se conjuga en todos los tiempos, o no se puede conjugar en todos los tiempos. Entonces tiene otras reglas.
Y ajawatua quiere decir sus hermanas. Y aquí hay bastantes verbos que tienen la misma condición, más o menos. Ahora vamos a ver, bueno, vamos a ver los verbos y vamos a ver cómo entran a una frase nominal y cómo cambia la frase nominal para adaptarse a la. Bueno, acá le hemos añadido esto. Tafadhal ya Sheikh. إذن أخوات كان هي الأفعال كان كلها أفعال فعل ماضي ناقص كان أصبح أضحى أمسى بات ظل صار ليس وكان. طبعا فيه بعض الأمثلة، يعني المعاني ممكن تكون قريبة من بعضها مثل أصبح أو أضحى أو ظل وهكذا. الله خلال سيتضح معنى. قلنا الشمس مشرقة مبتدأ وخبر، هنا لا يوجد زمن. الشمس مشرقة متى؟ الآن أم البارحة أم ستكون مشرقة؟ فتأتي الفعل الناقص وضع لهذه الجملة زمن. كانت إذن في الماضي، كان فعل ماض ناقص كانت. ماذا حصل بالجملة؟ الشمس بقيت الضمة، أما مشرقة أصبحت مشرقة. إذن وضعنا التاء هنا، هذه تاء التأنيث، تاء التأنيث الساكنة. كانت تاء التأنيث الساكنة. نرجع منأكد هذه النقطة، لأن غدا بالتجويد بقراءة القرآن تأتي معنا كثيرا. إذن هذه الساكنة. وال التعريف، أي التعريف الشمس، ال التعريف هذه همزة الوصل أيضا تكون ساكنة. هذه ساكنة وهذه ساكنة لا يلتقي في اللغة العربية، لا يلتقي الساكنان، لذلك نحرك الأولى بالكسرة. إذن هذه تاء التأنيس الساكنة حركت بالكسر. لماذا؟ حتى لا تلتقي مع السكون الأخرى الموجودة بجوارها. كانت الشمس. إذن هذه النقطة الأولى. الشمس اسم مؤنث وليس مذكر. نقول هذه الشمس، طلعت الشمس، أشرقت الشمس، اسم مؤنث، لذلك وضعنا كان للمذكر، كانت للمؤنث، فوضعنا أداة التأنيث الساكنة ولكن حركناها بالكسر حتى لا تلتقي مع هذه السكون التي بجوارها. باللغة العربية القاعدة العامة لا يلتقي الساكنان معا، هنا حرف ساكن وهنا حرف ساكن، في اللغة العربية لا يلتقيان، لذلك نحرك الأولى. كانت الشمس، كانت بتصير هي فعل ماض ناقص. مثلا الأفعال الفعل الماضي العادي فعل ماض كامل، أما هذه تسمى فعل ماض ناقص. تدخل على ماذا؟ تدخل على الجملة الإسمية. الشمس مشرقة إسمية، جملة إسمية، فالفعل الماضي الناقص دخل على الجملة الإسمية. بقي الأول على حاله الذي هو مبتدأ وغير الخبر من ضمة إلى فتحة، مشرقة أصبحت مشرقة. كانت الشمس مشرقة، أما نقول كانت الشمس مشرقة غلط، فكان فعل ماض. الشمس لا نقول هنا مبتدأ لأنها الآن ليست مبتدأ، في كلمة قبلها، فنسميها اسم كان، اسمها اسم كان مرفوع بالضمة، ومشرقة خبرها، خبر كان، خبر هذا الفعل. إذن عندي ثلاثة نقاط أساسية. الأفعال الناقصة ممكن تكون مذكر، ممكن تكون مؤنث. الشمس اسم مؤنث، فجاءت تاء التأنيث الساكنة، هذه التاء حركناها بالكسرة حتى لا يلتقي الساكنان معا. الأمر الثاني، الشمس تبقى على حالها ومشرقة تتغير حركة التشكيل من تنوين الرفع إلى تنوين النصب. كانت الشمس مشرقة. هنا الشمس الآن ليست مبتدأ، هنا مبتدأ، لا يوجد كلمة قبلها، بدأنا بها الجملة، هنا يوجد كلمة قبلها هي الفعل الماضي الناقص، فأصبحت اسم كان وليست فاعل، اسم كان.
ومشرقة خبر كان. نعم. طيب. Первый пример, который приводится, это канат ишамсу мушрикатан, то есть глагол кана начинается предложение с этого глагола. Мы сказали, глагол кана это фиаль накис, то есть это неполный глагол, и неполный глагол, но здесь он приходит в женском роде, поэтому когда говорится канат, значит здесь т. Та и танис, это вот как раз та в конце, это говорит о том, что глагол пришел в женском роде. Канат. Потому что ашамс – это слово женского рода, не мужского. Поэтому в арабском языке ашамс – женского рода, и под него приходит глагол в женском роде. Да? Канат. Поэтому канат ишамсу мушрикатан, когда мы говорим канат, естественно, на «т» стоит «сукун», а «щамс» то же самое, над «алямом» стоит, что «алифлям» вот стоит «сукун», да? А в арабском языке правило, что два «сукуна» никогда не будут встречаться вместе, то есть мы не можем произвести два «сукуна» – «канат» и «щамсу», то есть то же самое над, ща, над «шин» вы видите «щадда» с «фатхой», поэтому Алифлям там сукун и та сукун, поэтому мы что делаем т с харакатом, внизу мы у него ставим касру, поэтому получается канати ашамсу, канати ашамсу мушрикатан. И здесь глагол канат мы делаем харакат, но на самом деле канат это фиаль мади, глагол прошедшего времени накас, да, неполный глагол прошедшего времени в женском роде, поэтому мы говорим канат. Но чтобы было соединение предложений, соединение слов в предложении, мы говорим, ставим внизу касру, поэтому произносим канати щамсу мушрикатан. И здесь опять смотрим, что ащамсу то же самое морфоби дамма, да, у него тоже дамма остается точно так же, но он уже не является муптада, он уже не является подлежащим сказуемым. Это если мы говорили в предложение имен существительных, да, говорили, что начинается с муптада и хабар, то есть с подлежащего сказуемо, то здесь начинается с глагола. Поэтому канет, когда входит глагол кана и подобное ему, то ащамс уже что переходит в то, что он называется исм кана. То есть он именем существительного, да, он существительное этого глагола. Канат, ащамсу это исм, да, это имя существительное. А мушрикатан это хабар кана, то есть это, то есть он является сказуемым глагола, да, канат. Канат мушрикатан, то есть была, ну, если в русском языке, то это будет уже мужского рода солнце, да, или среднего рода канат шамсу, было солнце мушрикатан сияющим, то есть солнце, было солнце сияющим, поэтому мушрикатан, видите, уже меняется в конце танвин, то есть уже мушрикатан. Если мы говорили о шамсу мушрикатун, солнце сияющее, то здесь приходит канат и шамсу мушрикатан, было солнце сияющим. Поэтому в конце мушрикатан. И здесь как раз, если будем разбирать предложение, разбор предложения, говорит, что глагол кана, потом исм кана, этот имя существительное глагола кана ашамс, и мушрикатан это сказуемое кана, да, что было сияющим мушрикатан. Нужно запомнить это предложение, канат ишамсу мушрикатан. Тафадаши. Aquí tenemos el ejemplo que hemos tomado al principio para la frase nominal y ahora le hemos añadido kanati. Bueno, kanati es el verbo kana, lo que aquí está en tono femenino, entonces le hemos añadido t'anit sekina, le decimos t'anit sekina. Ah, bueno. Tenemos aquí kanati ash-shamsu mushriqatan, ¿vale?
Vemos cómo ha cambiado el final de, del predicado aquí a la Mushriqatun se ha convertido en Mushriqatun. Le hemos puesto en sitio de Tenuin, Betamma, le hemos hecho Tenuin Bilfatha. ¿Vale? Entonces, Kana, bueno, Kana y sus hermanas, cuando entran a una frase nominal, normalmente dejan el principio, la palabra que tenemos aquí, por ejemplo, Shamsu, ¿no? Lo dejan tal cual, marfor, decimos en árabe con el dhamma, charfa'u al-mubtada, decimos, que le pone dhamma al final, y tansobu al-khabar, quiere decir que le tenemos que poner una fatha al final. Esto cuando entra Kana y sus hermanas a una frase, ¿no? Esta es la norma general. Ahora bien, aquí tenemos en el principio Kanat, o sea, es una tnit sekina, ¿no? Pero aquí hemos visto que le hemos puesto una kasra. ¿Por qué? Porque se han juntado dos sukun. No se ha juntado sukun de aquí de sekina con el sukun del elif con el que empezamos y shams, ¿no? Aquí, bueno, aquí lo hemos dejado claro un poco atrás, que es kanat, pero aquí siempre que se junta, o sea, en árabe hemos dicho en la última clase que no se pueden juntar dos sukun. Entonces, siempre sukun de antes le ponemos una kasra, como hemos puesto aquí. Kanati shamsu mushriqatan. Ya está. تفضل يا شيخ. Perdón. Asif, Sheikh Ramadan. Kanati significa estuvo, ¿no? Y aquí hablamos en el pasado. Kanat es esto su significado. Entonces, cuando es más o menos el verbo estar, pero solo se conjuga en pasado en árabe. Por esto decimos fi'l mad del pasado naqis. تفضل يا شيخ. Asif. شكرا. لا شكرا. إذن قلنا كانت وضعنا تاء التأنيث لأن الشمس اسم مؤنث. نأخذ مثال على الاسم المذكر. الدرس اسم مذكر. نقول الدرس سهل. مبتدأ وخبر. الدرس سهل. والدرس اسم مذكر فنضع كان. كان الدرس سهلا. إذن نرجع نفس القاعدة. ولكن هنا لا يوجد تاء تأنيث هنا لأن الاسم مذكر. كان الدرس لام شمسية لا تلفظ. كان الدرس اسم كان سهلا. هنا سهل خبر. هنا سهلا. إذن الدرس اسم كان وسهلا خبرها. هذا حتى بس نميز بين كانت وكان. كانت للاسم المؤنث وكان للاسم المذكر. كان الدرس سهلا. كان فعل ماض ناقص. الدرس اسم كان مرفوع وسهلا خبر كان منصوب. نعم. طيب. Следующий пример приводит человек, говорит, в скобке написано «Аддерсу сахлют». То есть здесь говорится о том, что урок легкий, да? Урок – это подлежащее, легкий – это сказуемое. «Аддерсу сахлют». И к нему добавляем глагол «кана». И мы знаем, что дерс – это урок мужского рода, поэтому он в мужском роде приходит глагол «кана». «Кана дерсу сахлян». То есть «был урок сахлян легким». То есть урок был легким. Здесь в арабском языке мы сказали, что когда начинается предложение, обычное предложение начинается с глагола, то есть глагольные предложения. Их большинство, но есть и именные предложения, которые начинаются с имен существительных. И вот это глагольное предложение «канат дарсу сахлян» значит «был урок легким». И здесь мы говорим, что «кана» – это глагол, мы сказали, в прошедшем времени, «фиаль накис», да, неполный глагол, «мады» в прошедшем времени, «аддарс» – это «исм», это уже имя существительное с глаголом «кана», и «сахлян» – это «хабар», «кана», да, это «сахлян», который является сказуемым глагола, да, «кана». «Кана дарсу сахлян». Нужно запомнить это. Фадаль шейх. Шукран.
Tenemos aquí el segundo ejemplo, que es un ejemplo con nombre masculino, ¿no? Aquí la frase es la frase no, ¿no? Aquí la vemos entre paréntesis al final. Y luego tenemos al principio, bueno, le hemos puesto cana. Es como decir, bueno, dar sus alum significa la lección, la lección es fácil. La lección, decir cana dar sus alum significa la lección estuvo fácil, ¿no? Aquí también vemos como al principio lo tenemos con Dhamma, lo tenemos Malfoy, y Sahlan, hemos puesto, bueno, lo hemos, hasta Mansub le hemos puesto dos fathas, bueno, Tenwin con el fath, y bueno, que ha cambiado para cambiarle la entonación del final. Entonces, se pronuncia Kana Darso Sahlan. Se falta decir. إذن هذا الفعل الرئيسي كان. الآن مع أخوات كان عندي الفعل أصبح. أصبح مثلا في الأرض. السلام منتشر بين الناس. السلام منتشر مبتدأ وخبر مرفوع بالضمة. أصبح السلام منتشرا بمعنى كانت هناك حروب والآن أصبح السلام مثلا أصبح السلام منتشرا بين الناس أصبح أيضا فعل ماض ناقص أصبح كان أصبح إذا كان أصبح كلها نفس يعني نفس الشرح طولنا في البداية حتى تثبت القاعدة السلام يبقى على حاله بالضمة منتشرون نضع لها بدل التنوين الرفع تنوين النصب تنوين النصب بحاجة إلى ألف نضع عليها وليس على الراء منتشرا إذن ما تغير شيء فقط غيرنا حركة تنوين الرفع منتشر إلى منتشرا أصبح السلام منتشرا أصبح فعل ماض ناقص دخل على الجملة الإسمية السلام اسم أصبح أصبح يعني أصبح صار اسمها ومنتشرا خبرها اسمها مرفوع خبرها منصوب نعم. Следующий глагол такой же как كذا это глагол أصبح и он тоже является, как фиаль накис, тоже является неполным глаголом, потому что у него стоит тоже начинается с алифа, асбаха. И здесь глагол асбаха ассаляму мунташиран, то есть если говорилось вначале, мы говорили, можно было сказать ассаляму мунташирун, то есть мир мунташир распространен, ассаляму мунташирун, то мир распространен. То есть, если раньше были войны, то мир, сейчас мир распространен везде. Ассаляму мунташирун мубтада, мунташирун хабар. То приходит глагол асбаха и меняет смысл этого предложения. Получается, асбаха ассаляму мунташиран, стал мир мунташиран распространенным, да, асбаха, стал мир. Ассалям – это мир, да, мир, то есть против войн. Если были раньше войны, то сейчас мир стал распространенным во всем мире, да, к примеру. Поэтому говорит «Асбаха саляму мунташиран». Мы говорим, что «Асбаха» – это глагол прошедшего времени. «Асбаха» стал прошедшего времени, фиальнакис, да, неполный глагол. «Ассаляму» – это мир, то есть «Исм Асбаха», да, он становится именем существительным. Глагол существительный, потом мунташиран – это вот хабар асбаха, который говорит, что распространенным, это вот сказуемо вот этого глагола. Поэтому здесь говорится асбаха саляму мунташиран, и в конце, видите, танвин, он становится как фатхи, да, танвин фатха, его называют насб. Если мы говорили марфо, раф – это когда дамма стоит, а когда Танвин фатха и говорят насб.
То есть он стал именно Мунташиран. Два танвина идет фатха. Мунташиран, то есть стал распространенным. Мир, стал мир распространенным, допустим, на земле, да? К примеру, вот это и предложение Асбаха саляму мунташиран, то есть стал мир распространенным везде. Нужно запомнить это предложение. Тафадаль шейх. Tenemos aquí el siguiente ejemplo que es, bueno, que es de Asbaha. Asbaha es también es fi'l madh naqis, es un verbo que se conjuga solo en el pasado, ¿no? Y significa algo así como se ha convertido en o un cambio de estado, ¿no? Se ha convertido, ha cambiado, ¿no? Entonces, aquí tenemos la frase nominal, que aquí con la estrellita al lado tenemos As-salamu muntashirun. As-salamu muntashirun quiere decir la paz está dicha, ¿no? Lo que en árabe lo con dos palabras ya lo expresamos, ¿no? As-salamu muntashirun. Entonces, si le añadimos asbaha salamu muntashiran. Cambiamos el final de muntashiran a muntashiran, ¿no? Como podemos ver aquí, le hemos puesto un tenuin bifat. ¿Vale? También, bueno, el significado ahora de la frase es como que de repente ha cambiado la situación, ¿no? Y la paz se difundió o la paz se generalizó. O sea, la traducción exacta a castellano vendría a ser la paz se generalizó, ¿no? Pero claro, hablando, bueno, en árabe asbaha significa algo así como un cambio de estado. Tafaddal ya Sheikh. نكمل مع أخوات كان ما زال تشير إلى الاستمرارية، يعني كان يجري أمر ما وما زال حتى الآن مستمرا. المطر منهمر. عم ينزل المطر، نقول المطر منهمر. المطر مبتدأ مرفوع بالضمة، منهمر خبر. يهطل المطر، نصف هذه الحالة، نقول المطر منهمر. إذا مثلا من الصباح ينزل المطر وما زال إلى الآن ينزل المطر، نقول ما زال المطر منهمرا منذ الساعة السادسة مثلا، منذ البارحة، ما زال المطر منهمرا. إذا هذه ما زال تشير إلى حدث كان يجري في الماضي وما زال مستمرا إلى الآن. ما زال المطر منهمرا. أيضا المطر مبتدأ، منهمر خبر، عندنا ضمة وعندنا ضمة. دخلت عليها إحدى أخوات كان التي هي ما زال، ما زال مع الفتحة طبعا، ما زال المطر ومنهمرا خبرها. نعم. Следующий пример. Аль-матару мунхамирун. Когда говорится аль-матару дождь, мунхамирун поливает, да, льется. Или льет дождь, да. И к этому предложению именом, или как и предложение, которое состоит из двух существительных, из двух имен существительных, добавляется глагол мазаля. То есть мазаля то же самое из той серии глагола кана, но она имеет перевод мазаля, то есть продолжающая до сих пор. Продолжающая до сих пор переводится, да? То есть идет и продолжается до сих пор. Мазаля, то есть она до сих пор, говорится, мазаля аль-матару мунхамиран. То есть до сих пор дождь мунхамиран поливающий, или же до сих пор идет дождь, или до сих пор поливает дождь, да? В русском языке. То есть до сих пор
дождь поливая, ющи мунхамиран, то есть. Здесь мы говорим мазаля, это глагол то же самое, как кана, это фиальнахис, да? Глагол не полный глагол считается. Альматеру это уже имя существительное этого глагола. Мунхамиран это сказуемое, да? Хабар вот этого мазаля, поэтому здесь мунхамиран, он в конце, видите, тоже танвин как раз нас две. Там, видите, две фатхи стоят. Поэтому «мазаль матару мунхамиран» до сих пор дождь льет, да, мунхамиран. Мунхамиран или он поливающий, да, мунхамиран становится поливающим, если переводить дословно. То, но в русском языке мы говорим, что «мазаль матару мунхамиран» до сих пор поливает дождь. То есть до сих пор дождь поливает, мунхамиран, поливающий. Здесь, конечно, не глагол, а сказуемое, как поливающий. Или мунхамиран является поливающим, да? Является льющим. Поэтому мы говорим, мазаль матару мунхамиран, до сих пор дождь льет. Коротко, если так. Тафадаш. Tenemos aquí el siguiente ejemplo, que es el de Mazala. Mazala significa algo así como todavía, ¿vale? Vemos, ha entrado a la frase nominal al Mataro Munhamiron, que significa la lluvia cayendo, ¿no? Y aquí decimos, bueno, la lluvia cae, y aquí decimos Mazala Mataro Munhamiron. Vemos, a la frase y bueno, el mubtada, el principio, queda marfu con el dhamma, ¿no? Al final, y mutamiran está mansub con fetch. Le hemos puesto fetch al principio, estaba con dhamma y aquí le hemos puesto una fetch al final. Y la frase, bueno, el sentido de la frase vendría a ser todavía la lluvia cayendo. تفضل يا شيخ. شكرا. عندنا أداة أخرى فعل آخر من أخوات كان الذي هو ليس تفيد النفي، تصبح الجملة منفية. المنافق مؤمنا، ليس المنافق مؤمنا، لا يجوز أن نقول المنافق مؤمن حتى نكتبها كمثال، لا يجوز. المنافق غير مؤمن، عكس المؤمن. إذن ليس المنافق مؤمنا، ليس تفيد النفي. المنافق ليس المنافق مؤمنا. أيضا ليس من أخوات كان فعل ماض ناقص يدخل على الجملة الإسمية. المنافق اسم ليس ومؤمنا خبرها، ليس المنافق نفي. نعم. Следующее предложение, пример следующее, это ليس المنافق مؤمنا. ليس то же самое, как и أخواتكана глагола. То есть ляйса переводится как не или же не является, не может быть в переводе. Поэтому, когда говорят ляйса мунафику муминан, не является лицемер муминам, да, верующим. Поэтому, когда говорят не является лицемер верующим, то есть мунафик не может быть муминам, да, ляйса мунафику муминан. Мы то же самое, да, мы говорим, что ляйса это вот как раз глагол фиаль мады, да, то есть он как раз неполный глагол прошедшего времени мужского рода. Аль-Мунафику – это исм его, имя существительное. Муминан хабар ляйся. То же самое, видите, что как у него стоит вот именно муминан, то есть стоит в этом танвин насп, две фатхи. Ляйся аль-Мунафику муминан. Тафадачи. Aquí tenemos ляйся, ¿vale? Leisa significa algo así, no es, o no está, es un verbo de negación. Aquí tenemos que ha entrado a la frase al munafiqo mu'minun, el hipócrita es creyente, pero aquí si le ponemos leisa,
El significado de la frase es ليس المنافق مؤمنا. El hipócrita no es creyente. ¿Vale? Vemos también como, como el principio ha quedado igual con el dhamma al final y tiene que tener una dhamma al final. Y mu'minan tiene una fecha, que es lo predicado, tiene una fecha al final que lo hemos cambiado al final. تفضل يا شيخ. لدينا مثال الآن باتا. باتا أيضا من أخوات كان. باتا قريبة من أصبح، يعني نفس المعنى تقريبا، ولكن أصبح ممكن أن نقول وقت الصباح، نقول مثلا في الصباح أصبحنا وأصبح الملك لله. بات وقت المساء، ولكن كفعل نفسه من يجري على الإنسان، أصبح وبات. بات في المساء، أصبح في الصباح. لدينا جملة اسمية، المؤمن مرتاح الضمير. المؤمن مبتدأ، مرتاح خبر، الضمير هنا مضاف إليه. المطر منهمر، هنا مرتاح الضمير عكسها. المطر يوجد أل التعريف، في الخبر لا يوجد أل التعريف، نخبر. هنا الخبر لا يوجد فيه أل التعريف حتى نميز، يعني أحيانا يصير خرب، يعني لغط في الموضوع، متى يكون ضمة ومتى يكون كسرة ومتى يكون فتحة وهكذا. عندنا صفة، هذه كلها أسماء، المطر اسم، منهمر اسم، مرتاح اسم، الضمير اسم. الصفة مثلا ممكن نقول مطر منهمر، إذا كانت الاسم والصفة أيضا تكون أسماء. ولكن هذه الحركات إن شاء الله سنعمل لها جدول، كما عملنا مع جروب الإنجليزي والتركي، بينا فيهم ذلك بالتفصيل حتى ما نقع في الخلط. لماذا هنا وضعنا كسرة ما وضعنا ضمة؟ هنا لا يوجد يعني مبتدأ وخبر. المؤمن هو المبتدأ بالضمة، مرتاح خبر بالضمة. الضمير اسم أضفناه، لا اسم قبله، هذا الاسم أضفناه للاسم الذي قبله حتى يتضح المعنى. إذا قلت المؤمن مرتاح، مرتاح من ماذا؟ يوجد نقص هنا، يجب أن أضع اسم آخر حتى يكتمل المعنى. المؤمن مرتاح البال، مرتاح الضمير، مرتاح الخاطر، وهكذا. المؤمن مرتاح الضمير، المضاف إليه نضيفها إلى اسم قبله، ولكن يكون حركته الكسرة، مضاف إليه مجرور بالكسرة. المؤمن مبتدأ مرفوع بالضمة، مرتاح خبر مرفوع بالضمة. إذا قلنا المؤمن مرتاح يوجد نقص، إذا وضعنا المؤمن مرتاح بالتنوين ممكن يكتمل معنى، ولكن مع بالضمة الواحدة لا يوجد نقص هنا. المؤمن مرتاح، مرتاح من ماذا؟ يجب أن أكمل حتى يستكمل المعنى. المؤمن مرتاح الضمير، نفسيته ضميره من الداخل مرتاح الضمير. إذن هذه الضمير مضاف إليه اسم أضفناه لاسم قبله، الاسم الذي قبله يعني ما يكون أيضا، هنا لا يوجد أل التعريف، هنا نضع أل التعريف حتى يكون مضاف إليه. قلنا إذا قلنا مرتاح، مرتاح الضمير لا ما بيكتمل، إجباري مرتاح الضمير ممكن، هذا للتنويه. الآن بات هذا الفعل الماضي الناقص، دخل على هذه الجملة، ماذا فعل؟ بات المؤمن بقيت على حالها، مرتاح أصبحت مرتاحة، الضمير مضاف إليه تبقى على حالها طبعا، المضاف إليه دائما مجرور بالكسرة. بات المؤمن مرتاح الضمير، بات المؤمن مرتاح الضمير. نعم هذه هي، بس هنا التنويه كانت على الفرق بين الخبر أو الصفة وبين اسم المضاف إليه. المضاف إليه نضيفه إلى اسم قبله، الخبر نخبر عن اسم قبله، وهكذا. الصفة والموصوف يكونان مثل بعض، الصفة مع الموصوف، هنا التعريف، هنا التعريف، هنا ضمة، هنا ضمة، هذه تكون صفة وموصوف.
أما عندما يكون أحدهم مختلف عن الآخر والأخير كسرة ويوجد أل التعريف يكون هذا مضاف إليه. نعم. Следующее предложение – это «аль-му'мину муртаху дамири». Имеется в виду «аль-му'мин» – это верующий. «Муртаху дамири» – это что? С чистой совестью, да? «Муртаху дамири» – с чистой совестью. Или отдыхающее слово «рахат» – «муртаху дамири» – это вот как раз говорит, что верующий человек, он всегда спокоен, то есть спокойна его душа, спокойна его совесть. И здесь нужно знать, что аль-му'мину, мы здесь говорили, что это мубтада, что это подлежащее, муртаху дамири – это хабар, но здесь два существительных идет, муртаху дамири, поэтому здесь говорят, что слово дамир – это мудаф иляй, то есть добавленный, мудаф иляй называется добавленный к нему. И вот когда говорится муртаху дамири – это верующий, с чистой совестью, да, с чистой совестью, то муртаху дамири. Поэтому здесь, что для связки, первое идет в раф муртаху даму, видите, да, а потом для связки идет с алифлямом ад-дамири, муртаху дамири, с чистой совестью, да, аль-му'мину муртаху дамири. Это вот как раз, вот это муртаху дамири, это является хабаром, да, является сказуемым. Если мы говорим «аль-му'мин» – это верующий, то «муртаху дамири» – с чистой совестью, то это сказуемое к этому подлежащему «аль-му'мин». Теперь к нему добавляется глагол «бата». «Бата» – это глагол тоже «фейль мады напис», тоже из Ахавата Кана, да, из сестер Кана. Но он тоже то же самое имеет мана, то же самый смысл, как «асбаха». Но разница в том, что «асбаха» – это вот от субх слова это «утро», да, он как бы стал, тот же смысл, как стал, то асбаха – это утром, имеется в виду стал, а бата – это уже стал вечером, да, потому что бата – это вот как раз, когда ложатся спать, да, и вот именно вечереет. И вот, когда вечереет, говорит, бата, он стал именно, предложение читается «бата аль-му'мину муртаха дамири». Вот здесь то же самое, вы видите, глагол «бата», «фейль накис», «стал аль-му'мин», «верующий», «муртаха дамири», «с чистой совестью», или же, ну, как говорится, «с чистыми мыслями», там, «успокоился», «муртаха дамири», «успокоившимся», «стал му'мин», «успокоившимся», или «стал му'мин», «с наслаждающим», там, допустим, душой, да, муртаха дамири. То есть примерно в таком смысле. Бата аль-му'мину муртаха дамири. И здесь как раз мы говорим, что бата фиаль, мады, глагол прошедшего времени мужского рода, аль-му'мину – это исм бата, это как раз имя существительного глагола бата. А муртаха дамири, видите, сверху стоит фатха, муртаха дамири – это вот как раз хабар, бата, да, который дает нам сказуемое к глаголу бата. Бата, и вот говорит, муртаха дамири, стал му'мин с очищенной совестью или же с наслаждающейся душой, да, муртаха дамири, да, наслаждающей там, с успокоящимися мыслями. Все это примерно в этом ключе идет. То есть стал к вечеру му'мин, муртаха дамири, со спокойной совестью, со спокойной душой. Муртаха дамири. И вот опять-таки муртаха дамири, здесь идет, что связка двух имен существительных, только здесь идет, что сверху фатха, то есть он говорит именно о том, что это уже стало сказуемым глагола бета. Нужно это запомнить. Тафадаши. Aquí tenemos el ejemplo de Bata, Bata el Mu'minu Murtaha Damiri. Aquí vamos a ver un par de cosas. primero Bata y Asbaha son complementarias entre sí. El Asbaha se habla como que por la mañana,
No, o por asbaha viene del subh, de la mañana, ¿no? Entonces, asbaha significa algo así como que, bueno, por la mañana se ha levantado así, o se ha convertido en esto. Beta es más por la tarde-noche. Es más de una. Bueno, se convirtió, bueno, cambió su estado, pero más en el. Se utiliza más en hacia tarde-noche. Las dos tienen más o menos el mismo significado, Beta y Asbah. Tenemos, aquí ha entrado la frase nominal, al-mu'minu murtahu damire. Vale, aquí en la frase nominal, al-mu'minu murtahu damire, tenemos al-mu'minu, que es el principio, murtahu, que es lo predicado, y luego tenemos ad-damire. Ad-damire es algo para aclarar un poco más la frase, ¿no? Porque tenemos el mu'mino, bueno, el mu'mino significa el creyente, murtajo, está tranquilo. Ad-damire es la conciencia, o tiene, bueno, en este caso vendría a ser el creyente tiene tranquila la conciencia, ¿no? Claro, si decimos en árabe el mu'mino murtajo o el mu'mino murtajo, no se sabe. Bueno, no se sabe exactamente Murtajun de qué. De qué está, bueno, de qué está tranquilo, ¿no? Aquí bueno, añadimos una palabra más. Hemos añadido Damire, que es la conciencia, para aclarar qué es lo que tiene tranquilo. Damire en la síntesis de la frase vendría a ser Modaf Ilei, un añadido. Modaf Ilei significa un añadido a él o un anexo a él, ¿vale? Y siempre viene con el kasra al final, siempre viene majrur. Aquí vemos cómo ha entrado beta a la frase nominal, al mu'minu murtajo damire, y cómo ha cambiado. Entonces es beta el mu'minu murtaja damire. La única cosa que ha cambiado es el fatha aquí encima de lo predicado, bueno, en el final de lo predicado, ¿no? Que tenemos el mu'mino ha quedado con damma al final y el damir ha quedado con el kasra al final. El mu'mino es el principio tendría que ir con damma, sobre todo si hay una, bueno, si hay una de estos verbos que hemos trabajado hoy. Tafadhal. ظل تفيد الاستمرارية أيضا مثل ما زال ظل مثلا عند جملة خالد مستعد لصلاته خالد خالد مستعد بمعنى جاهز وحاضر لأداء الصلاة مستعد خالد مستعد لصلاته قبل أن يحين وقت الصلاة خالد توضأ ولبس وذهب إلى المسجد ينتظر الصلاة مستعد لصلاته خالد مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة مستعد خبر لخالد خالد مستعد لماذا مستعد لصلاته هذه اللام حرف جر صلاتي اسم مجرور والهاء مضاف إليه ضمير متصل في محل مضاف إليه هذه لا هي المضاف إليه هنا إذا خالد مستعد لصلاته خالد مبتدأ مستعد خبر الآن ظل مثلا كان متوضئ وذهب إلى المسجد وانتظر وبقي وظل خالد مستعدا لصلاته إذا ظل بمعنى استمر وداوم خالد الفاعل هنا المبتدأ ظل خالد مستعدا خالد اسم ظل مرفوع بالضمة مستعدا خبر ظل لصلاته تبقى على حالها اللام حرف جر صلاتي اسم مجرور والهاء ضمير متصل أيضا مضاف إليه ظل خالد مستعدا خالد مستعد ظل خالد مستعدا لصلاته نعم
طيب следующий пример это خالد مستعد لصلاته говорит خالد это имя значит مستعد готов لصلاته к намазу да готов к намазу к его намазу то есть здесь мы видим خالد это мубтада подлежащее مستعد لصلاته это сказуемое то есть готовым خالد готов к لصلاته к чтению намаза Поэтому здесь, когда говорит Халидун, это мубтада, подлежащий мустаидун, это хабар, а когда говорит ли салатихи для намаза, мы говорим, здесь, видите, начинается салат слова с буквы лям, и внизу, видите, каста ли салатихи. Поэтому, когда идет харф джар, вот это вот ли салатихи, это маджрур. То есть джар-маджрур, когда приходит, мы знаем, когда приходят буквы джар, то связанное с ним слово существительное, оно становится маджрур, становится всегда тоже в касре, да? Ли салатихи. Теперь дальше мы смотрим, когда приходит глагол залля, то же самое ахавату кана, да, это тоже глагол прошедшего времени, фиальмады, да, накис, то же самое валля. Халидун мустаиддан лисалатихи, говорится, что залля имеется в виду готов или же продолжает оставаться готовым, или залля, то же самое в таком, ну, залля имеется в виду, здесь смысл, он продолжает оставаться, да, Халид мустаиддан лисалатихи, готовым мустаиддан лисалати для его намаза, да, для прочтения намаза. Поэтому здесь, когда придет глагол залля, халид является именем существительным этого глагола, да, глагол, потом существительное халид, мустаиддан это уже хабар, да, который дает сказуемый, это уже сказуемый, готовым, да, остается халид готовым, до сих пор остается, до сих пор остался, да, халид готовым мустаиддан ли салати для его намаза, ли салятихи. Поэтому здесь, когда мы видим глагол даль халид, это его исм, мустаиддан хабар, видите, мустаиддан, это вот как раз нас, именно две, внизу, видите, две фатхи стоят, танвин, и это говорит о том, что это уже сказуемое вот этого глагола даль. Даль, это глагол, потом идет существительный, потом идет сказуемый мустаиддан, ли салят, это уже добавление к его намазу, да, ли салят. Нужно запомнить это предложение, то есть они почти, смысл почти, вот кана хават, мы сказали, приблизительно смысл похожий друг на друга, но вот здесь вот как раз далля был и остается, да, далля был и остается готовым, был и остается халит, мустаиддан готовым, ли салят, для его намаза, для прочтения его намаза. Тафадаши. Dalla, vamos a ver el siguiente ejemplo de Dalla. Tenemos, bueno, el significado de Dalla. El significado de Dalla es algo así como todavía, bueno, estuvo pasando, el significado es para dar referencia a algo que estuvo pasando durante un periodo prolongado de tiempo, ¿no? Durante media hora, una hora o algo así. Es, dalla, esto significa que estuvo durante un tiempo así. Es que también tiene un significado bastante parecido a mazala. Tenemos dalla halidun musa'iddan li salati. Vemos cómo ha entrado dalla a la frase halidun musa'iddan li salati. Y aquí tenemos, bueno, y vemos cómo ha cambiado. Dalla halidun musa'iddan li salatihi. También en esta frase nominal no tenemos solo mubtada ul khabar, no tenemos solo el principio y lo predicado, sino hemos añadido aquí, para dar más información, hemos añadido jar wa majrur. Hemos añadido li y salati. Y después tenemos hi, que vendría a ser al modafi ilayh, el anexo a la frase. O a la, bueno, modafi ilayh,
anexo a lo que se dijo antes. Bueno, lo que nos importa ahora es dalla, cómo afecta la frase. Tenemos dalla halidun, que en principio le pone una dhamma al final. Aquí lo tenemos con el dhamma, musa'iddan li salatihi. Musa'iddan tiene el fetha, tiene esta mansub, entonces está, bueno, está siguiendo la regla. Y li salatihi, a sus rezos. Salati significa sus rezos. Halidun Musaidun le Salati significa Halidun está preparado o sí está preparado para sus rezos. Dalla Halidun Musaidun le Salati, Halidun estuvo preparado para sus rezos. Tafadhal ya Sheikh. Shukran. El فعل الأخير من أخوات كانا في هذا الدرس طبعا يوجد أفعال أخرى ولكن لا نستعملها في اللغة العربية كثيرا لذلك لا داعي لذكرها. صار أيضا بمعنى أصبح بمعنى حول بمعنى العلم قائد العالم. العلم مبتدأ قائد يقود العالم في القرن العشرين والواحد وعشرين. العلم قائد العالم. العلم مبتدأ قائد خبر العالم أيضا مضاف إليه. دخلنا فعل الماض ناقص صار إلى الجملة الإسمية أصبح صار العلم قائد العالم. قائد أصبحت قائدة. صار فعل ماض ناقص دخلت على الجملة الإسمية. العلم اسم صار مرفوع بالضمة قائدة خبر صار منصوب بالفتحة. بالفتحة نعم. صار العلم قائد العالم العالمي مضاف إليه بالكسرة. نعم. طيب. И вам последний пример приводит العلم قائد العالمي قائد العالمي. العلم نوكا или знание قائد العالمي. То есть руководитель عالم عالم это мира да или вождь мира или руководитель мира или же ведущий мира – это что? Знание. Знание – это вождь всего, всей планеты, да? Кайдуль алями. То есть аль-ильму здесь мы говорим муктада, кайдуль алями, ведущий планету, руководитель планеты. Это хабар, да? Сказуемое, подлежащее сказуемое. Это предложение считается существительным, да, предложение имен существительных. Теперь к нему добавляется глагол сара, и получается сара аль-ильму, кайда аль-алами, то есть сара то же самое, как аспаха, то есть стало, да, стало знание или стало наука, аль-ильм, знание, наука, да, стало знание, кайда аль-алами, то есть ведущим планеты, то есть руководителем планеты, все, что руководит планетой, это знание, да, поэтому говорит сара аль-ильму, сара мы говорим, что фиэль мады это глагол прошедшего времени, да, неполноценный глагол прошедшего времени, аль-ильму его исм, это имя существительное, да, глагола, существительное глагола сара, и каид аль-алями это что? Хабар сара, который говорит каид аль-алями, то есть стало знание или стала наука, قائد العالمي ведущей планеты да стало знание или стало наука ведущей قائد العالمي видите قائد здесь то же самое что منصوب بالفتحة то есть он уже сверху قائد вы видите الفتحة то есть она уже идет в нас то есть это уже идет в как творительном или каком падеже я уже не могу сейчас на русском сказать какой точный падеж то есть стала наука ведущей планеты или стала наука руководителем планеты да قائد это вот как раз вождь руководитель ведущий قائد العالمي и это предложение сара аль-ильму قائد العالمي это уже полноценное предложение глагольное предложение да потому что начинается с глагола сара фиальмады из прошедшего времени в мужском роде. Сара стала аль-ильму, наука, или стала знание, каид аль-ильму, ведущим планеты. Иншаллах. El último ejemplo para hoy, que es el de Sara, hay
hay más ejemplos, hay más, más, más verbos que entran dentro de esta regla, pero en principio vamos a trabajar sobre estos porque son los que más se utilizan, los otros no se utilizan mucho en árabe. En algún caso tal vez los vemos más, más, más adelante o en el futuro. Aquí tenemos la frase que hemos tomado de ejemplo, que es el-ilmu qa'idul alami. El-ilmu qa'idul alami. Aquí vemos cómo ha entrado Sara. Sara es, también significa como que se ha convertido en, ¿no? Como asbaha, como un poco como bata, ¿no? Sara es, significa este, este cambio, un cambio de estado, una conversión. Sí, se ha convertido, una conversión. Sara, el ilmu qaid al alami. El ilmu qaid al alami, el ilmu, la ciencia guía el mundo, ¿no? Sara, el ilmu qaid al alami, vendría a ser el, la ciencia ha empezado a guiar el mundo, o la ciencia se ha, se ha convertido en la guía del mundo, ¿no? Vemos cómo ha entrado Sara a la frase y ha cambiado, bueno, ha cambiado el jabar, ha cambiado el final del jabar aquí, que es lo predicado. Qaid, qaido se ha convertido en qaida. Sara el ilmu qaid al alami. Y el alami, que es modaf ilay, en este caso está, está con kasra, está, está bien. Y el ilmu, el principio, está con dhamma, que está marfu, también está, está bien. Tafadhal ya Sheikh. Then هذه الأخوات كان كان وأخواتها هذه الاسمية تنصب يبقى المبتدأ مرفوعا ويسمى اسمها وينصب الخبر ويسمى خبرها نسأل الله لنا ولكم التوفيق وللجميع إن شاء الله ربنا تقبل منا بسر الفاتحة آمين السلام عليكم. جزاك الله خيرا شيخ. جزاك الله خيرا. شكرا. وعليكم السلام. شكرا.